Kedawar taruh diri sampean hidup ke susah. Taruh hidup diri sampean belakang. Mendingan ke mati terus kaya. Udah aja ya mati ya. Mati aja deh. Bakal paribasa jangan lagi gua masih utuh. Gepeng seperti ikan perek boleh ngedengdeng. Kalau masih bisa ngelawan, gua ngelawan. Kalau gitu diri sampai dipaksa. Ayo, awas tidak terangkat sidang kampung yuk jangan sampai lolos. Awas jangan sampai lolos, yuk jangan sampai lolos. Bye. Bagaimana citra seksi kerek lah. Urusan si udara di jengkel berek. Apaan murun model teh bisa lari, masa kudu diberakin? Bukan diberakin, diberai. Itu emang udah lagi bagaimana bisa diberak? Kata bukan diberakin, diberai. Bukan diberakin, Rama dibelain. Itu gini arti. Ini baru temen nih. Rokoknya apa? Rokoknya 2, 3, 4 jarum coklat. Ini juga 2, 3, 4 lah. Jinggo. Mundur. Orang sangka udah aja ngeberai, saya jadi orang Ngarawa. Taruh saya Ngarawa ya kere. Orang kelihatan juga beres sih udah tahu-tahu muku. Tahu-tahu nendang. Nendang. Jadi goblok. Nendang goblok. Ya coba saya yang maju Rama ya cuman pakai musyawarah dulu, Aswatama pakai musyawarah dulu. Rama mah nggak percaya kalau si Udel kudu ada yang bisa ngebelain, kudu ada yang mau ngebelain. Bagaimanapun caranya yang penting mau Udel bisa ketangkap, kita bawa ke kayangan. Siap Rama. Bagaimana kira-kira kalau si Udel dikejar mati? Itu mah tanggung jawab Rama, soal tuntutan Rama yang tanggung jawab. Iya, mau dikejar modal si bangsa. Man, liatin si Aswatama macan Astina, man. Modal si Udel melawan Aswatama memampus. Kita musyawarah dulu deh. Diri pada kami balanja besi. Apa titis tulis diri dongkar habis sudah. Kepala di bawah jadi pandangan kepiting ketujuh bulan kokosan bantu dilapi ampun ade payu kokosan bantu kami cibitung bantu dilapi RT Nanim. Seperti sesepelan selira sumbi apa RT Namin Cipito ano bagus RT Namin ano ampun Pak Namin. Haturan naon Pak RT Nasib suka terima apa yuna suka terima mana Bapak RT mana? Si horeng sirang disarangan Pak RT Namin sayang damai lamun Pak RT Namin Pak RT Lisan sasak jalan masih ada. Padahal mesti kajayani. Titik tulis diri tunggara api sorang. Padaya mendekatnya yang lain. Bumbar di pandangan Pania mustika jaya. Jadi pandangan jorang. Apa nana pede mau apa nana pede Apa nana? Akhirnya bawa jadi apa jadi cuma senang Makasih Pak R. Subang. Haji Maksud. Aja kawas dapat temu. Buat orang yang banyak, apalagi diri sampean bisa menyelamatkan nyawa para Kurawa, para prajurit negara Astina maupun negara Amarta. Wah, diri sampean bukan senang di dunia, di akhirat juga diri sampean bakal jadi senang. Keluarga besar Tegal Karang Tumaritis bakal tercatat di dalam sejarah kalau memang bermanfaat buat orang Astina. Ya semuanya juga pengen bermanfaat, cuman caranya gampang, asal mau nyemplung ke Kawah Chandra di muka. Perang Bratayuda nggak bakal terjadi. Ribuan jutaan nyawa bakal jadi selamat timbang gara-gara diri sampai nyemplung di Kawah Chandra di muka. Yang namanya berguna, mah kita juga pengen banget berguna buat nusa bangsa, buat tetangga kita, buat lingkungan kita. Ya, satu contoh nih Bapak RW Dedi, ya mana insinyur. Biar insinyur jadi RW dia mau. Dia ngadain acara kayak gini bukan berarti buat kesenangan dia, tapi buat kesenangan warga-warganya. Kalau kita ingat tadi mau yang tarian dari lingkungan RT-nya, tari tunggal, tari kembang jatuh, jaipongan, blon silatnya, itu teh buat motivasi buat anak-anak kita, keturunan kita, supaya apa? Supaya anak-anak kita bangga dengan budayanya sendiri. Lah, bagus jeleknya suatu bangsa tergantung dari budayanya. Kalau budayanya hancur, maka bangsa bakal jadi hancur. Lagi karang mah cobaan buat anak-anak kita, bukannya cobaan dari luar aja, cobaannya udah ada di tangan. Satu contoh HP. Coba apa yang nggak ada di HP? Zaman dulu mah kita tiba pengen nonton film nggak bangga. Sekarang di dalam kamar kita bisa nonton film. Lah, kalau film yang bener, film perang, banyak kan mapan anak muda mah film yang anu yang disetel. Tuh, boro-boro anak muda karena mah laki-laki juga giliran posting yang orang make BH doang. Sama nih tuh udah tua kayak gitu deh. Asal ada perempuan montor pakai BH doang, pakai celana dalam doang, diposting. Padahal mah itu posting kayak gitu teh, satu orang yang lihat kita ngikut dosa. Dua orang yang lihat berarti dosa kita dua kali lipat. Kalau dua, kalau 100, kalau 1000. Makanya banyak yang masuk neraka gara-gara HP teh. Itu. Lah, apalagi film yang pada begitu-begitu mah. Maksudnya film begitu-begitu apaan? Film yang begini nih, yang lelaki sama perempuan. Tuh. Maksudnya bagaimana sih? Lah. Nih perempuan. Terus ini lelaki nih. Pada datang bareng-bareng. Begitu udah dekat, nempel. Itu yang bahaya. Makanya kalau kata kiai kita teh, penghancuran Zionis, penghancuran Yahudi bukan dari agama aja, dari teknologi. Cuman kalau bisa memanfaatnya yang kita ambil, jangan jeleknya yang kita ambil emang. Dengan teknologi canggih kita nyari alamat, nggak kudu bangga, asal diserok ya. Kita buka cek Google, langsung udah nyampe. Nah, kalau kita bawa mobil 200 meter belok kanan, begitu kita belok kanan, kuburan. Kita mau udah pernah pulang dari Jatimur nih, masa keluar-keluar di Pondok Ranggon, mau pulang ke Babakan Bondol. Iya, gara-gara Mbak Google. Emang. Jadi diri sampean menolak diceburkan di kawah canda di muka lah mati sampai yang mau. Yang sakit aja diobatin supaya jadi hidup, masa yang waras lagi mau disuruh mati. Mana amal ibadah kita masih belum, sholat kita masih jelempang-jelempung. Iya, maghrib sholat, isya kagak, subuh kagak, orang kesiangan pulang labuh. Ntar johor, sholat asar kagak. Sholat mapan katanya di panggung, di tempat nabung ya bisa. Anu nih celananya kotor. Sama ini kan nggak sholat pisan seharian lagi nabung di mana? Kata dia celana kita kekencingan manya bocah. Itu celana bisa kekencingan manya bocah. Ya bukan ngajarin, ini mengingetin. Sebab yang namanya manusia nggak salah ya benar, nggak benar ya salah. Kalau bisa selagi kita masih dikasih sehat, selagi kita masih dikasih umur, jangan timbang hiburan aja, ibadah kita campurin. Lah, waktunya ibadah, waktunya usaha, waktunya hiburan ya kita hiburan. Yang namanya hobi mah susah, bukan berarti kita nyawer, kita tuh demen sinden, bukan. Karena hobi kita ngedengerin lagunya, musiknya. Satu contoh orang kalau hobi mancing, emang kira-kira dia doyan ikan boleh mancing? Belum tentu. Ngapain coba kita mancing habis 200.000 tiba mancing lele, mendingan kita beli ke Bantar Gebang 200.000. Mertua, tetangga kebagian. Kan bukannya soal makan ikannya yang hobi mah, soal ditarik kumpulnya, seninya mancing. Ada yang hobinya sama burung emang. Burung itu burung kecil banget itu, tiba burung jentrak jentrik bercicit cicit itu udah girang banget. Burung cit madu, zaman dulu kita cit madu, boleh kita jelpet, kita buang. Saking hobi mah itu teh. Burung manyar dulu mah ya asal mau burung manyar di gombolan ge banyak. Burung cici kita bari ngelancong, bari salah sulu di gombolan ge nemu. Pohon-pohon kecil sekarang udah langka. Ada buah di gombolan burung emprit. Di gombolan burung emprit. Burung itu yang di gombolan burung emprit, emprit sono lumayan yang di jadi sekarang ya. Lagi namu di babakan, kita lagi duduk aja di belakang, ngomong aja, noh orangnya lagi banyak, nggak lihat, nggak lihat. Kata-kata, siapa emang kok? Enggak tadi kita. Demenannya. Siapa lu nama lu? Si Nengsi ya lu gitu. Si Nengsi. Nengsi Ratati Liput Buta Lolo. Jadi diri sampean benar-benar nggak mau, enggak. Kalau gitu mau dipaksa pada diri aku, coba-coba paksa, tahan, kurang ajar aku punya tenaga. Emang anak malesannya banyak. Tadi makan bandeng ya. Nggak banyak Rama, tibang 3 potong tuh coba itu. 3 potong tidak banyak dia. Gua kebagian pala. Tinggal. Emang bukannya tiba makan aja ono di plastik lo di tas lo. Katanya bandeng buat pakan burung. Kebagian kuahnya doang kita. Wah. Udah mundur, mundur. Menglawan si Udel udah nggak mampu. Dilo bukan tandingannya si Udel. Wah. Padahal mah anak hobi sama seni Rama beliin perabotan, Rama sampai motor karena ninggal Supra doang. Bakal paribasanya namanya orang tua, yang penting masalah anak senang. Ada nggak ada buat anak mah diada-adain. Orang tua mah tiba ngeliat anak nari udah girang banget. Tapi si Tama yang diagul-agulin merama, asal perang keleh, asal perang keleh, asal keleh perang. Enggak wayang kulit, enggak golek, asal perang ya Aswatama sama keleh. Apa wayang Jawa Kiseno keleh juga tamanya. Ah, ini yang penting mumpung ada kesempatan mah. Si Udel biar bagaimanapun kudu ke bawah. Paman mau balik ke negara Astina, mau manggil Adipati Karna, mau manggil Dursasana, mau manggil Jayasena, mau manggil Resi Bisma, Rana Jayadrata, Agung Baladewa. Ini mah sampai jam 5 perang terus. Rame malam ini mah. Rame malam ini merame. Apa duit pendeman tadi habis orang cucu ngikut. Cucu asal nyomot mainan, asal nyomot mainan. Kita nggak beli nangis, kata cucu sama itu cucu dalam tuh. Bagus nyomot mainan, coba kalau nyomot tukang kopi itu yang di bawah. Yang pada nongkrong, coba kalau dicomot sama cucu. Tunggu, Wikudarona bakal datang di hadapan diri sampean. Dawala jangan senang dulu, bakal tangkap diri sampean segera. Mundurnya Wikudarona bakal balik ke negara Astina. Tujuannya memanggil para petinggi negara Astina, para tamtama, supaya Dawala bisa ketangkap dibawa ke kayangan jagat Suralaya, diceburkan di kawacana di muka. Belum kejadian Dawala dikepung pada petinggi negara Astina. Kita ceritakan utusan dari negara Gilingwesi sama tujuannya mau nangkep si Udel, mau diceburkan dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Adek, tuh si Udel deh. Emang tujuan kita mau nangkap Dawala, ayo awas kepung riung buaya mangap, jangan sampai lolos. Kalau sampai kejadian kita bisa nangkap si Udel, bangsa Mutakenawa bakal mulia lebih daripada bangsa manusia, lebih mulia daripada bangsa dewa. Kita tangkap, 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 tangkap. Kanjeng Kadewa. Jangan ameng-angel, jangan ameng-angel. Pajuang mati-matian keur lanjutkeun Kadewa. Ladies and gentlemen, come here, come here, come here. He is Dawala, Dawala is Dawala. Bukannya dia menjadi cula-cula. Bejidor dari sempurna ini teh. Duduk, duduk. Ampun, anu dipayung. Jadi seri berongga Kemana Pak? Ngejaga si Udel. Ngejaga si Udel. Pak, jajan. Belum dapat duit, Jan. Minta sama Pak RW di mana jajan? Aja pakai segala pengen nyanyi man. Jatuh jatuh aku sayang bapak, dua dua aku sayang. Emang udah nggak ada. Beda, bener budak didalangin ya. Dua dua aku sayang jablay. Habis emak udah nggak ada emak. Nyari lagi atau pak emak pak, perempuan banyak pak. Ya gampang, perempuan apa jodoh mau bangga jangan. Pengen punya emak pak. Iya. Balangku ada lima, yang terduk semua. Udah. Orang mau ledung satu-satu. Semuanya banget tuh pak. Setan banyak bener man. Nanjurkeun ka urang hirup. Kumaha teteh? Geus orang utama. Bapak insinyur. Kita karayapkeun teteh, karayapkeun. Maju maju maju. Salah jangan. Cai kopi, kopi, kopi. Penyakit batuk. Cai senyum. Produksi Mekar Jaya 1. Oke. Ampun adalah ngapep kiri komara. Iya, hidup. Buka pintu. Babeh datang, nyadah kopi luwak, kopi kapal api. Ada ladang. Madep, madep para bajidor, madep. Simpatisan Mekar Jaya. Taunana Cep Dalang Sentanu Wijaya. Para panitia aya ujung. Ada Bagja Bapak Nur Samil Pondok. Ada Bapak Manur anak. Manur Samil. Uang ate. Terus Kapayun Pak Manor. Para panitia nu salabar. Tungalah atuh, tungalah atuh. Para yang Kampar Jawa Barat 7. Kuring aja segala ampun Kakak Wahyu rasa Kali. Coba. Pak Mandor Sarmil. Bapak Mandor. Kakak Wahyu. Usaha. Ulah kabeh bacek mining ya Allah. Ampun, Mbak Yulia Sekar Harum, Neng Maya Sekar Harum. Orang kuring apa? Para Ating kuring ating kuring. Macam-macam benar itu. Model di mana itu? Hah? Nemu dari dalam gotri. Seni mah dari mana aja sama aja, dalam budi juga begitu. Masing-masing cirinya yang mana? Dalang Karto begitu. Masing-masing persatuan wayang kulit Betawi, alhamdulillah wayang kulit Betawi masih eksis. Kabupaten Bekasi ini lagi tadi putra kita nih, anak kita nih pada bulan November ini bakal ngikut festival nasional. Doain bareng-bareng biar dia menang festival nasional. Jadi perwakilan Jakarta bukan Bekasi. Di Bekasi mah nggak diaku. Jakarta mah kita alhamdulillah ulang tahun Jakarta ngikut. Ulang tahun Bekasi. Masih mendingan Agustus RT RW menanggap kita. Masih kenal sama kita. Nah, kalau inget tabuan kayak tadi bari dengerin sinden, man, rasanya hilang ke pusing kita. Sebab yang namanya hidup jangan lagi kita yang susah, yang kaya ke kalau nurutin pusing mah pusing, nurutin kurang mah kurang. Ini lagi acara ini disiarin di YouTube. YouTube apa, Mang? Arjun Putra Channel. Besok kita setel nih Pak RW, Pak RT. Sekarang kita pada nyawer nih. Besok di pos kita setel. Bari kita ronda, bari ngedengerin wayang, dengerin sindennya. Nama kita disebut, bari unggut-unggutan. Lah, hidup mau ngapain lagi? Hidup memang butuh seni. Dengan seni hidup bakal terasa indah. Tapi jangan tiba gara-gara seni aja, tak ibadah juga penting. Agama juga penting, sebab apa? Dengan agama hidup bakal lebih terarah. Dari apa sebab? Kalau kita yakin agama, percaya sama agama, kita belajar agama, kayak orang menyemplung aturan kecemplung tibang nembil. Aturan kita kepleset, jadi nggak kepleset. Sebab agama mengajarin ini jalan yang salah, ini jalan yang benar ya mah. Kayak mobil mah kita punya rem, kalau kita punya A. Di samping agama kita juga kudu punya ilmu. Sebab apa? Dengan ilmu hidup bakal terasa lebih mudah. Orang yang pakai ilmu mah nggak kudu bangga-bangga tibang curat coret. Ada pembangunan di kampung kita tahu keuntungan semiliar. Coba kalau yang nggak ada ilmunya mah tiba ngandelin tenaga kayak tukang, kayak kuli bangunan nyari duit semiliar kusut. Panjak aja udah panjak nyari duit semiliar, apa pantat nempel di panggung ya belum tentu nemu. Lah boro-boro semiliar apa baru pereu 2 hari juga bang ada duit apa bang? Kasbon dulu kan. Ada yang malam ini bayaran itu kagak. Kagak. Hah? Orang sono, orang sini enggak ada. Orang Kerawang. Ya usaha. Iya. Kita yang pimpinan aja jarang lihat klender, ini masalah udah lihat klender. Apa tabu bang? Cuma ujungnya bang duit dari atas dulu bang. Benar diri sampean yang namanya Udel? Enggak salah. Nyama Udel ngemenyulan ngemenelan emang ini kebenaran yang dinyali kebenaran yang dinyali emang memang dicari memang dicari memang dicari memang dicari unen yang dinyali naon. Orang pindah nyebut Udel Udel. Iya, orang-orang mau Udel Udel gitu unen u del nen Udel unen susah. Mau anu nyungul dilinya men ngemau mangali mawa ngenganyangan dulalaya. Cuma kalau nyampe kejadian nawala menjadi nyemulin di ngawannya dan limbung ngabang nyemul dan nawa bakal lebih mulia dari bangnya manunya bakal lebih mulia. Ada yang ngomong kayak sedekah. Udah Kang, jangan lama-lama kita tangkap udah sekaligus emang ini yang kita cari. Bagusnya mah daripada diri sampean jadi cilaka mah mending pasrah udah. Sebab bangsa Butan dan Awa atas petunjuk dewa kalau bisa ngebawa Udel diceburkan di kawah chandra di muka bakal lebih mulia daripada bangsa manusia. Ah, pengorbanan diri sampean buat seluruh bangsa Buta Denawa, bangsa setan, bangsa jin bakal lebih mulia kalau emang bisa ngebawa Udel ke kawah chandra di muka. Dewa bener awas sih mah. Tujuan kita mau ke kayangan udah orang Astina, udah Buta Denawa karang dikerai. Yang jelas kita nggak bakal nurut. Kalau gitu mau ditangkap pada diri aku, coba nggak coba kenapa? Jangan. Berusaha sekuat tenaga diri saya kakak ekele juga. Daripada saya mati, mendingan saya nyerah. Sebagian saya mau balik duluan. Bareng pan belum dibayar, bagaimana bayaran enggak? Daripada saya mati, kalau yang lain bininya satu, kapan bini saya tiga. Coba kalau saya mati, ntar pun bini saya siapa yang begini ini? Apa ini? Kalau saya mati, bini saya siapa yang begini? Kan? Emang pincang bini sampai nasi akang mah? Bukannya pincang, masa saya demen sama yang pincang. Kalau saya mati, ntar bini saya siapa yang? Mana tiga? Saya mah kadang-kadang ada yang saya barisin tiga-tiganya. Begitu aja terus saya potong. Hah? Kalau pengen kuat mah gampang, asal sering minum akar pinang, emang pinang udah. Caranya akar pinang kita cari segenggam, kita rebus, campurin sama pinang bangsa 5 biji mah kita hancurin, terus kita rebus sama telur 30 biji, diminum dah terus dah, ntar kuat. Lemah buah telur nggak menang gitu. Si Rais. Makanya jadi lelaki mau bini jangan satu. Perempuan banyak, masa punya bini satu, dibang itu lagi yang dicocolin. Cuman kayak orang keder. Ini mundur. Mundur. Bagian saya nggak dapat bayarannya. Tadi katanya nggak dapat bayar, nggak apa-apa. Lantar bini saya makan apa? Tadi siang nggak makan nasi, mana nggak punya beras ya kan? Biasanya sajian ada berasnya, ini mah kagak. Kata kita mau taruhin beras, kita pintain beras, kata dia nggak ada. Di bang cukup segitu, udah pakai dah segitu kita. Padahal mati mah pengen segantang mau beras, gara buat emaknya bocah. Udah mundur. Banjir belum gede ini meman baru kopeman. Masih ada lagi. Tenang. Sayur asem masih ada sayur asem. Buat apa? Angetin bagian semua buat pulang ternyata sayur asem. Ada bandeng cuma tinggal tainya doang. Hah? Ada bandeng tinggal tainya doang. Bandeng tinggal tainya doang. Bagaimana tai bandeng gitu? Lu mau tai? Oh, kita mau tai dia. Tai bandeng. Tai iya. Udah. Macam-macam banyak. Ada katanya lele tinggal totoknya doang. Pepes ada pepes. Di sini mah ada tukang pepes kok. Siapa ini? Ono yang sini gemuk. Yang rada gampang makan. Si Rai sih. Dia mengantuknya orang habis nyari ciput. Masing-masing juga punya kesibukan atau tahan. Aku punya pengemisah kurang aja pengen. Kalau aku tahu dia adanya ngebelain orang, aku lawon. Ya itu emang apa Mamang jadi penghalang perjalanan saya. Aku ditugasin sama Dewo. Suruh ngelawon udol. Suruh nongkop udol. Ya udel mau udel aja jangan udol. Apa Jawa? Jawa mah kudu pake o. Mon, somon. Sebab Jawa. Iya. Kalau sama gampang, kalau dulu no. Udah jangan terusin. Ya. Maafin aku karena emang tugas dari Dewa dol. Udah apa jangan segala dol-dol begitu lah. Iya. Ya orang Jawa juga di sini gak ada yang kayak gitu banget. Coba Jawa kalau nyebut Ami, omoh, omoh, omoh. Ami jadi omoh. Iya. Kalau Madanti modonto. Orang semboro. Udah temenanan dah. Iya, lanjutkan perjalanan diri sampean dol. Iya, tapi aku nitip. Iki aku punya cupu dol. Udah apa jangan dol gitu lah. Del, iya Del. Aku punya cupu. Umpama nanti si Jowolo di Koyongan jagat Suroloyo. Ada yang ganggu, keluarin aja isine, nomone copo, J, copone mono, J, copone orang ketemu. Iki loh, no. Iki copo Tirto Murto. Jangan lama-lama yang begini mah keluarnya dah. Oke, wis diambil ya, diambil. Makasih. Aku mau balik ya. Ya terserah mau balik, mau bisa ngongkosin ini. Orang pakai diongkosin. Aku wis ngantuk. Orang toro-toro. Sekarang aku balik, udah ngantuk. Dia balik, katanya udah ngantuk. Sekarang dia balik, mau nurutin ngantuk. Ya habis kalau orang kalau ngantuk mah susah tuh. Susah. Lagi manjak ya emang ngantuk, manjak ngantuk. Jinden ngantuk. Ya emang udah bawaannya dalang ngantuk juga. Apa? Bawa mobil ngantuk. Emang mah? Iya masih baru. Del, jangan banyak bercanda Del. Emang gue mau berhenti wah. Saya dapat cupu ini juragan. Udahlah, langsung ke Kayangan Jagat Suralaya Del. Siap juragan. Tunda Dawala menurut cerita masuk ke Kayangan Jagat Suralaya dibantu pada Gatot Kaca. Karena memang yang ditugaskan ke kayangan si Udel Gatot Kaca nggak bisa ikut dawala ke kayangan Jagat Suralaya menghadap Pramesti Batara Guru. Sampai di kaki gunung Himalaya di gerbang Sualan Tangkap, Gatot Kaca langsung balik. Kamera layar ya, inilah dawala sampai jadi kayangan Jagat Suralaya, kebetulan dijaga para dewa. Dewa, jaga si Udel jangan sampai masuk. Awas kakang, perintah Pramesti Batara Guru, dawala musik kita tangkap, jangan dibiarkan masuk. Ari para panitia aya kene atur nuhun. Urang dek kahayana, orang wae kahayana. Ampun Bapak Insinyur. Urang dek kahayana, orang wae Bapak Oling anak Pak Oling. Pak RW ceketik mulia kabupaten Nana adik pulang. Kali hate uti di sarang kusabaran. Gusti Maha Uning. Pak RW Ciketing Rawakan. Aturan. Kami di kabur maksud. Kami di kabur maksud. Goresan hati. Tak goresan hati lah. Tanda para Ciketing Ramulia di Pak RW ini. Yang kene. Ada. Anu mana? Sing sabar saudara. Sampean datang ini ke Kayangan Jagat Suralaya. Jadi sebenarnya saya begini juragan, saya ada tugas disuruh nemuin Pramesti Betara Guru. Yang pertama, yang kedua, yang namanya orang sama saudara. Ada kangen nyongko sama saudara, saya mau nyaba dari maren-maren, apan saudara yang miskinan menyaba menyang kaya malu. Udah tanpa rasa aja, kenapa-apa yang susahan, makanya nyesal nyaba ke yang kayaan, dia mau minjem lah, mau utang lah, mau salah lah. Padahal mah tujuan kita mau silaturahmi. Sebab apa? Dengan silaturahmi kita bakal nambahin umur. Dengan silaturahmi banyak saudara, banyak pahala ongkoman kalau kita silaturahmi. Sekarang kita pusing, kita banyak pikiran di mana-mana. Coba kita nenamu, kita nenangga, kita pusing. Orang-orang mah ada yang lebih pusing daripada diri kita. Kita belangsak, ada yang lebih belangsak daripada diri kita. Kalau kita sering keluar, kalau kita sering gaul mah ya mah. Kalau kita di rumah aja mengumat. Apalagi di rumah aja kita ngadepin bini, ya. Ngadepin bini lagi kagak punya duit mah sama aja ulah nyamperin gegebuk. Iya. Apa bakal paribasa begini man? Kalau kita ngobrol sama pacar sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, tambah uplek namanya ngobrol sama pacar. Tambah semangat coba ngobrol sama bini, paling setengah jam ngobrolan yang bener, sejam kesononya mau udah segala lagi, udah segala mencakaran. Tuh, makanya orang zaman dulu mah kalau ke rumah tangga makanya kita jangan sering pada kongkok di tempat tidur. Sebab kongkok di tempat tidur mah sama aja kita nyari gara-gara. Iya. Kalau kita emang lagi pengen mama bini ngapain kudu kongkok, kita colek-colek aja. Asal kita colek-colek, dia diem aja. Mula-mula kita colek mukanya. Dia diem, kita colek bibirnya. Dia diem, kita colek lehernya. Masih diem lagi, kita colek yang di bawah leher. Masih diem baik, kita colek lagi yang lebih bawah lagi. Apa mah? Ada yang kayak gitu. Coba ajarin dia sama porno. Makanya dia matanya rada kotor. Mau apa diri sampean bertemu yang Pramesti Betara Guru? Saya mau nganterin surat dari Juragan Betara Kresna. Surat apaan? Gak tahu kalau surat apaannya, mas saya juga belum lihat. Saya mah taunya disuruh ngebawa surat aja. Coba aku yang nganterin di hadapan Pramesti Betara Guru. Sini, tunggu ini di luar istana Kayangan Jangjing Salaka. Maaf, ini pesan Juragan Batara Kresna, mesti saya yang nganterin. Tapi kan yang namanya pimpinan ada anak buah. Iya emang ada anak buah, cuman ini mah amanat. Amanatnya jangan sampai jatuh ke tangan orang lain, kudu ke hadapan Pramesti Betara Guru. Kalau emang kira-kira Juragan Batara Indra ragu sama saya, ayo antar saya, iring saya. Saya mah timbang nganterin surat doang, ini mau mual minjem duit mual. Biar katanya saya susah juga. Enggak, minjem ini palingnya kasbon. Si Uriel. Kalau memang diri sampean gak mau ngasih itu surat pada diri aku, jangan salahkan Batara Indra kalau akhirnya diri sampean lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Bagaimana kalau saya tabrak? Bakal ditangkap pada diri aku. Iya. Jangan kurang ajar diri sampean dawa. Di kayangan jagat Suralaya mah ada aturan yang gak sembarangan orang bisa ketemu pada yang Pramesti Batara Guru. Bagusnya membalik ya jadi diri sampean dalam, daripada akhirnya diri sampean jadi celaka. Balik mah gampang kalau udah hasil. Kalau udah dibayar terus saya balik. Nah sekarang saya datang dari siang, gini hari udah balik belum dibayar lah mur. Lah sampai rumah tiba ngendon berantem. Kalau diri sampean memaksa, jangan salahkan dewa kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Balik mual, balik mual, balik mual, ngiriman mual. Si kurang aja. Kenal pada diri aku, Del. Kalau nggak salah Batara Yama, apa tuas Batara Yama di kayangan? Tukang nyabut umur. Nah, kalau diri sampean keras kepala, jangan salahkan Batara Yama kalau akhirnya nyawa diri sampean dicabut belum waktunya. Serem bener ini udah. Ya cuman saya nggak ngerasa salah, masa saya kudu takut? Berani karena benar, takut karena saya salah. Balik Del, mual. Kalau gitu diri sampean mau ditangkap pada diri aku kurang ajar. Ya coba-coba tangkap. Jangan lagi saya apa sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan semut digigit semut kecil keinjek. Apaan? Sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan semut digigit keinjak semut. Salah kali ada juga sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan diinjak dia bakal ngegigit. Nah, maksud saya mah ke situ. Jadi mual balik mual, tahan aku. Kepala ini sedang. Masuk ke istana kayangan mah dia nggak boleh. Wah, gagal ini tugas dah. Kalau kita balik, kata Juragan Betara Kresna, nyawa taruhan. Saya balik mati, di sini saya mati. Bangga amat hidup kalau kita pikiran. Atuh Juragan Betara Kresna yang lain banyak. Jadi saya yang ditugasin, saya yang disuruh, cuman herannya Bapak ini bagaimana ceritanya Bapak? Saya dipanggil ke Meralaya juga kata saya kali Bapak ada di sono. Kagak. Bapak nggak ada ceritanya. Mak lagi nanyain Bapak kemana Del, Bapak kemana? Kata kita di Jonggol. Kata dia bercanda. Sut, gimana ini man? Wah, ingat. Tadi kita dikasih cukup tirto umur tuh. Kita mata kalimatnya. Di saat kita butuh bantuan, buka aja tutupnya. Asal tutupnya dibuka, keluar. Cuman apa yang keluar ya, Mas? Pagi-pagi bawa batang saya. Ilo pagi-pagi ngeluarin ini. Ya, kita minta. Kali dia bisa nolong. Dibuka itu cukup pada Sidawala. Begitu dibuka si pada Sidawala langsung keluar asap. Siapa sampean? Saya Udel. Lu siapa? Aku Bambang Dewa Kusuma. Aku terkena kutukan dari dewa. Siapa yang bisa ngeluarin aku dari Cupuk Tirta Kusuma itu yang menjadi majikan diri aku. Maksudnya, aku bakal menolong segala kesusahan diri sampean. Apa yang menjadi kesusahan diri sampean, makanya aku bisa dikeluarin dari ini cukup. Ya kesusahan apa? Saya disuruh nganterin surat sama dunungan saya. Terus sampai di kayangan saya dijaga sama dewa. Akhirnya ya saya memang tiba ngandelin keberanian, tenaga yang saya andelin, ilmu masih memang kagak punya. Ada dulu waktu masih bujangan sama ilmu silat nggak saya ambil, nggak saya pelajarin. Ada ilmu dari bapak, ilmu pelet. Iya, apa? Ilmu pelet. Ilmu pelet apaan? Cukar coker, cukar cikur, langit belang, kuntul, belayar, bendo gogol, parang cantel, ah cantel, ah cantel, si anu kuraga saya. Kata bapak itu teh ilmu kalau dibacain perempuan, tibang kita colek, kita terus ngikutin terus. Kuat. Kita nggak punya duit ke dibagi sama dia. Ya kalau kita bacain ilmu itu mah kata kita neng angetin sayur asem, dia angetin, teri angetin. Dibuang. Si kurang Wadah dawalawa. Jangan lari diri sampean. Tuh yang nguber-nguber saya. Tenang Dawa. Aku yang bakal membela diri sampean. Sampean di belakang aja istirahat. Biar aku yang mau tahu sampai di mana dewa punya penghabisan. Dewa, aku Bambang Dewa Kusuma yang akan membela si Dewa. Langkai mayat Dewa Kusuma sebelum diri sampai tangkap si Dewa. Benar kata Bapak Man, yang namanya orang benar, orang jujur mah ada aja yang nolong, ada aja yang ngebantu. Terima kasih Bambang Dewa Kusuma. Aku Bambang Dewa Kusuma. Dari apa sebab diri sampean jadi membela Dawala? Aku mau membela yang susah, membela yang butuh. Siapapun yang susah, siapapun yang butuh, nih yang menjadi pembela. Bakal jadi cilaka diri sampean ku berani-beraninya membela si Dawala. Mau tahu kemampuan diri aku? Bukan mau tahu lagi, tahan. Mau tiup pakai angin topan di dia. Mau dibuang diri sampean dari kayangan jagat Suralaya. Mau tahu kemampuan Batara Yama, ayo maju diri sampean pengen modal mah kurang ajar. Ketakutan dan sebagainya. Juragan Udel, sebab juragan deh ya. Ya silakan maju. Aku ada di belakang diri sampean juragan. Siap, anak buah. Siap. Nggak mau bareng-bareng, nggak. Biarin sama di sini aja. Takut nanti juragan malu. Punya anak buah kita karena. Mang, Mamang Dewa, assalamualaikum Mang. Saya Udel, Mang, saya Udel. Gimana Kakang Panji Narada? Aduh ampun adik guru adik kakang Rai. Tewas, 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 tewas. Satu juga dewa nggak ada yang kuat ini ngelawan si Dawala. Sebab Dawala ada yang ngabela, Dawala ada yang Satria ngakunya Bambang Dewa Kusuma Rai. Ini mah kudu Rai yang turun tangan. Semua dewa nggak ada yang sanggup melawan itu Bambang Dewa Kusuma. Adik guru. Jadi udah teh ada yang ngebela, ada yang ngebela. Namanya Bambang Dewa Kusuma. Ya kalau gitu biarin Dawala dia masuk. Assalamualaikum. Tuh. Udah nyampe. Masuk Udel, Mang, Mamang, masuk Del, masuk Del, masuk, masuk, masuk. Sebetulnya Udel teh udah dilarang, tapi maksa pengen masuk juga. Itu memang keperluan Udel teh. Saya mau nganterin surat, Mang. Surat apaan? Nggak tahu, saya mah isinya mah belum tahu. Cuman saya mah tiba nganterin surat aja ini mah. Paket COD apa bukan? Ini mau udah dibayar. Ini mah bukan COD, ada ke COD. Mana suratnya dawa lagi? Tuh. Ya coba sini aku baca dawala. Begitu dibaca, kaget Pramesti Batara Guru. Ya. Kurang ajar diri sampean. Sama aja diri sampean di kayangan teh mau nyari mati lah dulu lah. Itu emang surat isinya apa? Coba baca pada diri sampean. Busur, ini surat apaan sih lah ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bubu, bobo, boeng. Jadi babi piaraan boeng. Lah bukan itu. As-usu, as-isi, susi. As-usu, as-usu, as-er, sredet. Susi, sredet. Apaan dia lah, siapa nggak bisa baca? Lah tuh nggak menyuruh. Sini mama yang baca. Kepada yang terhormat Pramesti Batara Guru. Terus siapapun yang bisa ngebela, siapapun yang berkuasa di kayangan jagat Suralaya, jangan rasa enak, jangan rasa enak. Ini ada surat pemberhentian dari Ki Lurah Semar Badranaya ya. Itu lagu iramanya irama tai itu. Pramesti Batara Guru kalau emang kira-kira nggak bisa jadi pemimpin, mundur. Biar aku yang menjadi penguasa di kayangan jagat Suralaya, tertanda Semar Badranaya. Benar tertanda bapak saya. Ini lihat. Coba baca. Kan nggak bisa baca. Ya udah, kalau bisa mana kita sekolahin yang tinggi. Biar pada pinter. Biar pada bisa baca. Biar pada bisa nulis, biar pada bisa ngaji, iman. Ilmu mah penting, sekali ingat kita. Kita memang dari dulu nggak pernah disekolahin. Udah hidup juga udah bagus. Kurang ajar diri sampean dawal. Sama aja diri sampean mau jadi pengganggu, benar-benar mau jadi perusak ini di kayangan jagat Suralaya. Anak tangkap si dawal. Busot! Bagaimana ini? Thank you. Juragan mah tenang. Aku mau tahu kemampuan Batara itu. Suralaya baru tuh gue melihat dewa yang palanya peak. Tahu-tahu datangnya dari mana, sudah macam-macam ya. Bagaimana ini juragan, hajar terus coy, hajar lah pokoknya. Kita mau bagaimana embos, disuruh apa ge aku mau lawanin. Ayo lawan satu marah pada Melayu pada Melayu Bagaimana Rai Guru? Boro-boro Batara Indra, saya juga nggak kuat melawan itu satria kakang. Atau bagaimana ini jadinya Pramesti Batara Guru satu juga dewa udah nggak ada yang kuat melawan ini praja satria. Sama cuma Rai Guru yang kakang bisa rapat, ada apa? Bisa membela ini kayangan jagat Suralaya. Tapi Rai juga kalah, Rai juga nggak sanggup ngadepin itu praja satria. Rai mah ajar udah ajar, jangan pakai segala kompor lagi udah pagi, pagi-pagi bu kompor apa udah ajar aja. Kita mah kalau pagi-pagi jarang kongkong, tiba kusak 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 kusak. Hah? Kadang-kadang pre nabu menggepengen, habis nabu mau pengen gimana? Makanya gua heran nabu norong begini. Iya. Begitu diludahin pada Bambang Dewa Kusuma, Cangkelek ini Praja Satria tanya. Sampai dimanapun aku tetap ingin menguasai kayangan jagat Suralaya. Sekarang aku nggak mampu ngadepin diri sampai, tapi suatu saat ini kayangan teh bakal aku kuasai, kayangan bakal aku ambil, kayangan bakal aku ambil, kayangan bakal aku ambil. Siapa ini juragan? Itu ternyata Sang Hyang Rancasa. Kalau itu Sang Hyang Rancasa, Kenapa jadi ketawa girang bener? Yo, Kakang Semar, Kakang Semar, Kakang Semar. Disebut Ki Lurah Semar Badranaya Dewa Kusuma Cangkelek. Bapak nggak kelihatan bisa dari sore, Pak. Tahu-tahu ada di sini. Kakang Semar Pramesti Batara Guru, kalau gitu di mana adanya kakak? Kacau ini kayangan jagat Suralaya kalau nggak ada pemimpinnya. Tenang, dia mau diumpetin. Diumpetin di mana nih? Di Andong Ki Lurah Semar. Kuar ya, kuar. Terima kasih Kakang Semar. Asal gini hari udah mulai pada keluar dari kantong. Udah waktunya dihitung. Untung ada Kakang Semar. Untung ada Kakang Semar. Ya, karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Cerita kami cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan kita bisa ketemu pada hari kemerdekaan yang akan datang. Hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Merdeka! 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 Pampenitik sinalang sari-sari, tutup lawang sigotaka.